Ada waktu untuk berduka, ada waktu untuk bersuka, ada waktu untuk berdiam, ada waktu untuk berkata. Namun di atas segalanya, ku tahu Allahku bekerja mendatangkan kebaikan bagi yang mengasihi-Nya. Di saat yang ku alami tak seperti yang ku ingini, di saat tiada jawaban mengapa harus terjadi. Namun di atas segalanya, ku tahu Allahku bekerja mendatangkan kebaikan bagi yang mengasihi-Nya. Mungkin tak kupahami apa yang kini aku alami, namun ku tahu pasti kasih Allahku takkan berhenti. Kan ku serahkan semua pergumulanku pada-Mu, Yesus, karena ku tahu pasti semuanya kan jadi indah pada waktunya. Adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Sekali nari mari kita ertoto untuk megiken firman Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa kami yang ada di sorga, sekalipun Tuhan Kau izinkan ada duka dan kami kehilangan orang tua kami yang kami kasihi, tetapi Bapa, kami bersyukur karena Tuhan tidak pernah meninggalkan dan membiarkan kami. Dan satu keyakinan kami, hamba-Mu, anak-Mu ini Tuhan, pengerja-Mu, Rakat Ginting, Bapa Dodi, sudah bersama dengan Bapa di sorga. Dan saat ini Tuhan Yesus, kami mau menghantarkan jenazah ini Bapa ke tempat perhentiannya untuk sementara. Tapi sebelum itu Tuhan Yesus, kami mau mendengarkan firman-Mu dengan singkat. Biarlah firman Tuhan yang kami dengar, firman Tuhan yang kami renungkan, menjadi kekuatan yang baru bagi kami dan menjadi persinget bagi kami supaya kami juga mempersiapkan hidup kami, sebab kami pun pasti akan mengalami hal yang sama. Terima kasih Tuhan Yesus, kami serahkan firman-Mu, bahkan hamba-Mu yang menyampaikannya, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Firman Tuhan bas Injil Yohanes pasal si peteluken. Kuogeken man banta. Injil Yohanes pasal 3 ayat yang ke-1 sampai ayat yang ke-5. Bagenda nina firman Tuhan. Adalah seorang Farisi yang bernama Nikodemus, seorang pemimpin agama Yahudi. Ia datang pada waktu malam kepada Yesus dan berkata, "Rabi, kami tahu bahwa Engkau datang sebagai guru yang diutus Allah, sebab tidak ada seorang pun yang dapat mengadakan tanda-tanda yang Engkau adakan itu, jika Allah tidak menyertainya." Yesus menjawab katanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat melihat kerajaan Allah." Kata Nikodemus kepadanya, "Bagaimanakah mungkin seorang dilahirkan jikalau ia sudah tua? Dapatkah ia masuk kembali ke dalam rahim ibunya dan dilahirkan lagi?" Jawab Yesus, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan dari air dan Roh, ia tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Allah." Berbahagialah kita yang suka membaca, merenungken, ras kita si ngelakokenca bas kegeluhenta wari lepas wari. Man banta kerina, adi siidah bas kegeluhen, mate, tubuh, e sada si la banci situlak. Mama, Bapa Dodi, ntah pe pengerja Rakat Ginting enggo ngadap ku Dibata. Hari Jumat jam 3 kami ngerana-ngerana seh jam 5 lewat seperempat, 2 jam lebih. Kami bahas firman Tuhan, kami cerita tentang firman Tuhan ras pengalaman-pengalaman pelayanan bas kegeluhen. Maka lit denga sada motivasi bas mama enda, rah nina, "Adi enggo kari aku sehat, Pendeta, enggo ka kari corona enda berlalu, sibanlah tim pelayanenta. Penginjilen kita, melayani kita, gelah rana-rana manusia jelma iselamatken." Maka rah ningku, "Pedas kam sehat, Ma, gelah ras kita melayani, gelah ras kita menginjili." Maka mulai dari tahun 2011 akhir, nai kami enggo ras i Medan, 2011 akhir, seh endam terakhir. Hari Jumat kukataken man mama enda, pas muat aku mulih, rah ningku, "Ma, Minggu kari kita jumpa ka. Ngerana-ngerana ka kita bagenda, me meriah kapndu?" "Ih, seh keriahna, Pendeta, enggo semangat kal aku," nina. Kepeken Tuhan lebih sayang, Tuhan lebih merindukan pengerja Bapa Dodi Ginting daripada kita. Kepeken perjumpanta ras perjumpanku ras ia kepeken endam si terakhir. Sebab rah ningku Minggu kari kita jumpa setelah ibadah, maka reh aku ku Adam Malik, cerita-cerita ka kita tentang firman Tuhan. Adi banci langsung sisiarken langsung ningku. "Oe, Pendeta," nina. Jadi, saudara yang dikasihi oleh Tuhan, bage ka pe percakapen Nikodemus ras Tuhan Yesus. Nikodemus enda seorang yang ternama, bahkan kalak si erpendidiken. Maka mela ia adi njumpai Tuhan Yesus suari. E maka jumpaina berngi-berngi gelah la idah kalak, sebab ia sekalak si pentar, seorang yang pintar, bahkan adi gundari banci kataken doktor ntah pe profesor teologia. Maka jumpa ia, engkai maka merhat ia jumpa man Tuhan Yesus? Sebab ibegina bahwa, iidahna bahwa Tuhan Yesus e seh kal luar biasa mujizat si ibahanna. Maka nungkun tena, uga kin situhuna pengajaren Tuhan Yesus enda. Maka ketika dia berjumpa dengan Tuhan Yesus, maka Tuhan Yesus la melala ngerana. Sada ngenca katakenna man Nikodemus, "Adi la kam dilahirken kembali, maka kamu tidak akan melihat kerajaan Allah." Maka rah nina Nikodemus, seorang ahli teologi, "Uga nge aku adi enggo metua banci denga ka ilahirken kembali? Banci kin aku mulihi ku rahim nandeku?" Maka rah nina Tuhan Yesus, "Adi la kam ilahirken kembali melalui Roh, iman, keyakinan, kepercayaan kepada Kristus, maka labo kam iselamatken." Jadi melala kalak gundari, bagi cerita kami 2 jam lebih ndai, begitu banyak orang yang ingin mendengar, menyaksikan akan kasih dan kuasa Tuhan. Si pertama, kai ka bas situasi COVID-19 enda, kerina doni erlutut man Tuhan. Kerina doni ertoto man Tuhan. Kerina doni ersurak-surak man Tuhan. Mindo penampat. Perban kai? Mbiar COVID. Labo mbiar man Tuhan. Enca si peduaken, ikataken Tuhan ka man Nikodemus enda, melala kalak merhat ngidah mujizat Tuhan. Begitu banyak orang ingin melihat kuasa Tuhan. Tetapi reh nina Tuhan Yesus, mujizat kuasa e lo si utama. Si utama kai? Yang pertama adalah engkau dilahirkan kembali. Artinya bahwa kita hidup baru. Kita kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus enda nggeluh si mbaru. Adi aku kuataken rusur bas khotbah, hampir 1 bulan lebih enda kita ibadah di rumah secara online, rusur kukataken, enda labo sada kebetulan. Tapi maksud rencana Tuhan agar manusia kembali, misalnya bagi Yunus. Ketika Yunus dipanggil Tuhan untuk pergi ke Niniwe, maka kai si terjadi? Laus ia ku Tarsus. Sebab iakapna bahwa kalak Niniwe ndai jahat, la pantas ialemi. Tetapi ketika mereka bertobat, mereka berpuasa, bahkan ternaknya semua pun berpuasa, mereka dilahirkan kembali. Mereka hidup yang baru. Tidak lagi berjudi, tidak lagi mabuk-mabukan, tidak lagi melakukan dosa. Mereka minta ampun kepada Tuhan. Maka terjadi pemulihan luar biasa. Adi sinin ka misalna bas Yesaya, maka reh nina Tuhan kai? Musibah wabah kai pe si terjadi bas kegeluhenndu e, tujuannya adalah gelah manusia reh man Tuhan. Dan ketika umat itu datang kepada Tuhan, bersujud kepada Tuhan, minta ampun kepada Tuhan, dan bertobat kepada Tuhan, maka pemulihan terjadi. Jadi, man banta kita kerina kalak si erkiniteken, kematen pastilah terjadi, labo banci sielakken. Lit nguda denga pe ia enggo ngadap man Dibata. Lit ka si enggo menengah ka ia. Nguda denga ka pe enggo ngadap man Dibata. Lit ka enggo mulai metua bagi mama enda 50 tahun nandangi 60. Lit ka si enggo metua ka ia maka ngadap ku Tuhan. Tapi si penting maka reh nina Tuhan Yesus. Labo pengajaren, labo pemeteh si utama kal. Memang pemeteh pengajaren penting, tapi si paling penting adalah bagaimana umat Kristen menjadi umat yang lahir baru, yang dibaharui. Lanai nggeluh jelma si ndekah, tetapi jelma si mbaru berdasarkan firman Tuhan. Enda diskusi kami 2 jam setengah, 2 jam seperempat lah ras mama enda hari Jumat ndai. Maka reh ningku, minggu kari kita jumpa, Ma, cerita tentang firman Tuhan kepeken enda me sura-surana. Ngatakenca man bangku bahwa minggu jumpa kita kari peseh hasil kerina diskusinta enda man kerina kita si lit i bas ingan enda. Jadi man kam bapa, nande, mama, mami, bibi, bengkila, turang senina. Marilah kita melala ertoto ras kita erpengendes man Tuhan, gelah kegeluhenta ketika menghadap kepada Tuhan adalah kehidupan yang berkemenangan. Kehidupan yang memiliki kerinduan untuk melayani Tuhan. Kehidupan yang memiliki kerinduan untuk tetap hidup baru. Hidup baru. Sebab kai? Sitik kesaksian si melala kuamati. Maka bas i japa pe kejadian bas tahun 2019, maka luar biasa situhuna kejahaten. Sodom dan Gomora ihukum Tuhan perban manusia jahatnya luar biasa. Zaman Nuh pe bage, reh air bah luar biasa. Perban kai? Nuh ngenca ras keluargana si mehuli. Zaman Yunus pe bage, ketika manusia itu tidak lagi takut akan Tuhan dan bebas berbuat dosa. Lanai mbiar man dosa, lanai mela ngataken dosana. Maka Tuhan mengizinkan hal-hal yang luar biasa terjadi bas kegeluhen manusia. Jadi tahun 2020 enda pe labo sada kebetulan. E maka Tuhan, adi kembali kita ku firman Tuhan, pemulihan pasti ada dan pemulihan pasti terjadi. Gundari, mari kita umat Tuhan, ersada kita kerina, reh erpengendes man Tuhan, bersujud di hadapan Tuhan untuk menjadi manusia-manusia yang baru. Dan doa orang benar itu besar kuasanya, sebab firman Tuhan nai seh gundari seh rasa lalap la pernah berubah. Mama, Bapa Dodi, pengerja rakat Ginting, enggo ras Bapa i sorga. Gundari bas kita. E maka sisikapkenlah geluhta, gelah pas kari kita ngadap ku Tuhan, maka kita ngadap sebagai orang yang baru, yang siap untuk menikmati Jerusalem baru. Amin. Mari kita ertoto. Bapa kami yang di sorga, sungguh kami bersyukur dan berterima kasih, Tuhan, karena berkat kasih anugerah dan kasih setia-Mu, ya Bapa, penyertaan dan pertolongan-Mu yang ajaib kami bisa sampai pada saat ini. Kami sudah dengarkan firman-Mu, bagaimana Nikodemus bercerita, dan ketika Tuhan menyampaikan firman kepadanya, maka firman itu juga sudah sampai kepada kami, Tuhan, yang ada semua di tempat ini, bahkan di mana pun berada. Biarlah Tuhan yang memberkati, meneguhkan, dan menguatkan kami, supaya kami menjadi manusia-manusia yang baru, yang menyatakan kasih Allah dan kuasa Tuhan Yesus di dalam setiap kehidupan kami. Dan sebentar kami mau berangkat, Tuhan, ke tempat pemakaman, agar kami bisa memakamkan hamba-Mu, anak-Mu ini, Tuhan, untuk sementara, sampai nanti Tuhan Yesus datang kedua kalinya untuk mengangkat kami semua. Kami yakin percaya penyertaan dan pertolongan Tuhan yang ajaib tetap bersama dengan kami. Terima kasih, Tuhan, terima kasih, Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami serahkan semua acara selanjutnya. Haleluya. Amin. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah. Di saat yang kualami tak seperti yang kuingini, di saat tiada jawaban mengapa harus terjadi. Namun di atas segalanya, ku tahu Allahku bekerja mendatangkan kebaikan bagi yang mengasihi-Nya. Mungkin tak kupahami apa yang kini aku alami, namun ku tahu pasti kasih Allahku takkan berhenti. Kan kuserahkan semua pergumulanku pada-Mu, Yesus, karena ku tahu pasti semuanya kan jadi indah pada waktunya. Oh, semuanya kan jadi indah pada waktunya. Oh, semuanya kan jadi indah pada waktunya. si permata. Kau ubah kabut hitamku menjadi sutra, kepahitan, kesukaran, Kau ubah jadi bintang-bintang, Kau rangkai air mata jadi permata. Betapa beda jalanmu dari jalanku. Seperti langit dan bumi jaraknya. Kepahitan, kesukaran, Kau ubah jadi bintang-bintang, Kau rangkai air mata jadi permata. Kau rangkai air mata jadi permata. Kau rangkai air mata jadi permata. Seperti Tuhan, Kau rangkai air mata jadi permata. Selasa, ia masuk ke rumah sakit. Ate kami nge kontrol nge sebenarnya bage. Pas ia enggo sesak kap bage, e maka harus opname bage suster nge. Jadi, enggo maka opname ia bage, lanai lahap, lanai sesak kan bage. Jadi, pengataken kami pe bandu kerina bage, lanai bersyukur kami pe, Tuhan, ia tambah darah bage selama enda. Jadi, buat darah pe bage sera. Jadi, em, ngukur-ngukur sude bage, maka kurang, maka la sikata man bandu penyakit bage rupa. Maka, maaf kami ntah kurang gia pesuh kami kerna pinakit bere-berendu, impalndu ningku. Maka jenari ku pudi kami pe erlajar terus, ya. Wari-wari ku pudi kami pe banci lebih baik lagi, gitu lah. Penca. Totoken kena kami kalimbubu, gelah kami pe tetap sehat, sehat anak-anak. Banci ngasup kami ngalo-ngalo sebagai rupana. Tapi bagi misalnya, menurut kata butuh. Seperti dah. Tuhu, kami pe sempet, ndai dungkun Jacobina telepon ku rumah. Makana impal kami enda, karena lit maka jam 10 kari enggo icok pengayanin nina. Jadi, langa turiken bage, lebih kok pas. Jadi kami langa pulung. Tapi itu situasi, kami angkat kami kan, di jalur kami kan. Jadi, ini bukan kami seperti begini, turinna. Tapi ini siapkan kita, lah kami kari nak kami. Ia enggo lawes i bas Tuhan. Ula lit porak-porak kami dengan kalimbubu. Tah kami pe norah ate kami, kami. Kata kami, pelayas kami mana kami kerina sekai kalimbubu. Saja ngenca ia enggo berkat impal turang, sehat mejuah-juah kam ras kami, ia mulih kam kari ku Medan. Lagi sempurna kari penaruh kam ku Medan. Ersembuyak, ersenina anak beru kalimbubu, ula nami lit germurah-murah. Kam pe ngerti pe turikenndu kerna utang peradaten ras peradaten impal kami. Ja pagi enggo kataken bebas kita, jenget kami nindu ndai. Jadi man kam anak beru menteri kami, terlebih anak beru Ginting mergana. Kerna kata kalimbubu pagi, inget dulu lah kami ini. Habis enda kami dalam ini pulang kami dulu. Drop pagi, si dulu pagi man kami. Enda mes kami kalimbubu khusus si Turae mergana. Nah, ia kam tu kaban mergana, kota si Ginting mergana. Lo kam tu kota kali. Kam tu apa? Tenang geria, baru sadar kita, ja pagi selesai, je pagi sehken, kerna impal kami, kerna impal kami ras tuan kami sekenari kapani, semenna. E maka kami erseseh tanggung jawabndu nandangi kami. Makana Sitepu mergana pe lanai erkune-kune ukur, lanai erkune ukur. E maka gundari me kusingetken utang perjabun ras utang impal kami si lawesna ngadap Dibata. Enam kam anak menteri kami, e enggo megermet kam, nigel-nigel kam. Je pagi, ja pagi sai, je pagi siaturken. Jadi man bandu kam bebere kami putih. Ia enggo lawes bapana. Tetap pegangndu uga kin peredan bapana. Ia kam langa erjabu. Turang kami makndu kelengi aku. Menggo, enca pesen kami kalimbubu bas si Turae mergana. Terem kami jenda peganci-ganci kami nambaisa. Bujur, bujur, kerina si nambaisa arena. Oh, kok tidak apa-apa, nah. Sikataken bujur man Tuhan, i bas acara enda aminna gia kira-kira labo diukur, kan? Sebab adi erlajar kita bas Kata Dibata, waktu si kedua enda pernah ngerana Nabi Jeremia nina, nina Dibata, "Rancanganku gelah rancangan." Enda banci kita, tapi ayat 3 katanya itu. Rancanganku gelah rancangan. Jadi, bas perdalanen kalak Israel pe, adi kita kalak Kristen musuh pe. Tapi keajaiban si bas Tuhan Dibata nari, enggo pe siterima, pengadilan dulu kita ngalami. Adi sidah uga perjalanan Rasul Paulus, uga perjalanan nabi-nabi kerina luar biasa. Adi si Kami Adi secara manusia, ulang-ulang sedana armuna beta. Ia lawes, ngadungken perpulungen. Jenari kebetulan pas kabar kita ngelakoken situasi pas-pas. Makana i bas kelawesen bebere kami enda, Tempa-tempa kelahang kataken Engkai maka bage, erkiteken situasi, enggo itentuken pemerintah makana keadaan si ndekah rumah harus. Enda kita rasa kembali kita sembahan satu. Tapi lit bage pe, undang-undang. Termasuk aman kami. Adi idah kami. Situasi paksana lempat aku. Luar biasa. Terlebih-lebih paksa situasi berbeda rupa. Jika ia lawes. Bagaimana ku pertemuan sekam man Dibata. Sebab kita makan i bas Ia ngenca kai pe si la ditekan. Terlebih-lebih kami, kami dodi. Si mehuli anak-anakku. Aku pe bage ngenca masuk nuturi kata, khususna man bandu anak beru kami mergana, kerna cakap si niusupken ndai ka tubuh-tubuh sada kami kerina rindu meriah kami bagi si niusupken ndai. Aku si perbage ngenca ngerana, bujur ras mejuah-juah. Mindo kukuh ate kita man Tuhan, gelah jujur itu. Kepahitan, kesukaran, kau ubah jadi bintang-bintang, kau rangkai air mata jadi permata. Betapa beda jalanmu dari jalan. jadi permata.